Los factores de crecimiento son proteínas poderosas que tu cuerpo usa para reparar y regenerar tejidos. Actúan enviando señales que estimulan a las células para que crezcan y se reparen. Estas proteínas se unen a las células en áreas dañadas, activando procesos que restauran el tejido y mejoran la curación. En medicina regenerativa, usamos factores de crecimiento para tratar desde lesiones deportivas hasta condiciones crónicas, revolucionando la manera en que curamos. Fascinante, ¿verdad? Sigue a Rice Médica para descubrir más sobre la ciencia que está cambiando vidas. No te lo pierdas.